Bumbabaloo. Cirkus je u gradu. Bumbabali. Gde je naš mali kloven? Bumbabala. Kako se on zove? Bumba je pametan kloven. Zeka Bibi. Smeđe. Roze. Plavo. Belo. Lončić za kafu. Bumba ima pticu koja zviždi. Bumba kiwi. Kiwi. Hello, kiwi. Yo. Nani, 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 nana. Nani, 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 nani. Na, nani, nani, na, na, na. Bumba vozi bebu u kolicima. Kući, kući, kući. Baby, baby. Baby, baby. Zvečka. Nani. Baby. Oj, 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 baby. Baby. Bočica. Nani. Baby. Bumba, bumba, baby. Oj, oj, oj. Trubica. Baby. Pekarski tornjić. Yepa, hop, hey, ho, hop. Oh, no. Nani? Bow. Hop. Nani? Nani? Oh, bow. Bow. Bravo. Oh.
Vreme je da kažemo ćao. Bubalu. Vidimo se sutra, Bumba. Bubalu. Tekst čitao Vukan Vujović. Snimanje i obrada zvuka Soundlight.